Moi rostomili, posłuchajcie coś o Petryolce. Niż po dziedzinie, a do chałup pociągli elektrykę, to ludzie świecili petryolkami. Dzisiaj już mało kto wobec wie, co to je, a kiejsi hańdowni była w każdej chałupie. Tuż to była takowno ocelowa lampa, co miała dołu baniok. W podszczotku była ta część, co się do niej styrkało knut, a się szczelowało światło, a na wyrchu był taki dekiel ze szkła, co był szerszy ze spodku, a czym bardziej do wyrchu, to był wążejszy. Do petryolki się lało petryol, co się na nią prawiło, a i nafta. Petryol był żółty, a woniał kapkę jak oliwa do mazania maszyn. Starka Godycki miała we szklunce, zawrzitej szpuntym, we szpajsce. Petryolkami się kiejsi hańdowni świeciło wieczór po całej chałupie, po ćmoku, gorna jesień, a w zimie, kiej noc była delszo jako dzień. Jak już słońce zaszło, to dycki się rożło petryolkę, a i jak już w chałupie była elektryka, bo starzy ludzie radzi wszystko szporowali, a przeca flaszka petryolu stykła na długo, a za światło ze żarówki dycki roz za miesiąc pocztosz przyniósł papier do płacenia. Ale a i jak potem elektryka była łacniejsza, to jeszcze dycki przeca przy tej petryolce jakoś ich się lepszy siedziało. Starzyk ją postawił na stole, odkręcił knut, co był furt zamoczany w petryolu, zapolił go, a chnet ogień zaczął tańcować w deklu ze szkła. Jak się odkręciło więcej, to po izbie było widno, a światło było widać na licach dziecek, co one się dziwały, jako ogień w petryolce tańcuje. A to światło było najzdrowsze, nie jako terazy, kiedy wszyscy siedzą przy elektryce, a se psują oczy. Przy petryolce szło wszystko poczytać, a długo. Zeitung, książkę, lebo Biblię. Przy niej starzyk wyrządzał wnukom, jako to hańdowni było, jako to było, jak był przy wojsku, jeszcze za Austrię, a co tam wszystko uwidział. Stareczka przy petryolce zaś wyrządzała roztomańte pogodki o diobłach, o nocnicach, o utopcach. Nie było przeca nic lepszego, jak se ją rożnąć, postawić na stole, a pospominać, jaki był dzień, tydzień, miesiąc, a rok. Światło z petryolki się obsiło na każdej gębie, a poradziło pokazać, kto ma jaką starość, a Boże je rod. Na tych gębach to światło poradziło nąść każdy dobry, a gorszy dzień. Petryolka widziała, że dziołcha się śmieje na swoich gładkich licach, bo rozmyślał o chłopcu, co się jej podoba. Widziała a i zgrzybacone czoło starki, co ona już kupa w żywocie widziała, a była rada, że jeszcze małe wnuki gonią po kuchyni. Ogień w petryolce roztańcował, a inszy roz się polił pomału. To wszystko zależało od tego, jak starzyk nasztelował ten knut. A wiecie, niż w chałupach się zaczło świecić baterkami, to wszędzie, do szpajski, do piwnicy, a i do wasz kuchni się brało petryolkę. Była dycki lepsza jako świeczka, bo choć duchał wiater, to nie zgasła, a jak się ją postawiło baj na placu, to szło okrować rzepę, a i do północy. Wiele razy było tak, że z petryolką się drepsiło kole chałupy, do zogródki, do chlewa, a i do szopki. Dycki jednako najlepszy się przy niej siedziało duma, bo przeca choć duma była elektryka, to jednako nie było nic lepszego jako starczyne albo starzikowe wyrządzani przed spaniem przy petryolce. Dzisiaj jeszcze są lecykany petryolki po chałupach, lza ich a i kupić w magazynie. Rożnijcie se ją, zagaście telewizory, telefony, a elektrykę. Niech się ten ogień oprze na waszych gębach, co on se potem z nich poczyto całe wasze żywobycie.